Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu, nitugire Kristu. Dusabikanye ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya mu gitabo c'Amazaburi. Tugeze ku Izaburi 108 guhera ku karongo ka mbere kugera ku karongo ka 14. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo abarokowe bigina Imana. Ni ururirimbo, ni Izaburi ya Dawudi. Umutima wanje uraremye Mana, nzoririmba ncurarange ininahazwa ryanje. Nimwikangure kembe ninanga, maze nkangure umutwenzi. Nzogushimagiza mu bihugu Mukama, nzogucurarangira mu makungu, kuko ubuntu bwawe bw'agahebuza urengeye ijuru, ukuri kwawe nako kugashika mu bicu. Nuninahazwe Mana hejuru mu ijuru, ubuninahazwa bwawe busasagare ku isi yose, kugira ngo abo ukunda barokoke. Rokoza ukuboko kwawe kukuryo kandi nunyishure. Imana yavugiye mu ngoro yayo iti, nzokwigina Sikemu ndayigabanganye, ngere intambwe akabande Kasukoti. Galahadi ni gwanje, Manase ni gwanje, Efrayimu ni inkofero y'icuma ikingira umutwe wanje, Yuda ni intahe yanje y'ubutegetsi. Mowabu ni umubehe niyogeramwo, inkweto zanje nkaziterera kuri Edomu. Nzovuza inzamba y'ugutera Ubufilisiti. Ninde azoshikana mu gisagara gikomeye? Ninde azonshikana muri Edomu? Atari wewe Gamana wadutaye, wowe Mana utakija imbere ingabo zacu. Nudufashe kwivuna abatugwanya, kuko urukiza ruturutse ku muntu ataco mumaze. Turi kumwe n'Imana tuzokora ibitangaza, kuko niyo izohonyanga abatugwanya. Bene wacu muri Yezu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana, dushimiye Imana, haleluya, amen. Bana b'Imana, tugeze ku Izaburi 108. Umutwe w'ijambo uravuga ngo abarokowe bigina Imana. Abarokowe bigina Imana, ubwo ni nk'abantu bagiye ku rugamba, hanyuma bamwe bagapfa abandi bakarokoka. Rimwe ku karongo ka mbere haratubwira ngo ni ururirimbo, ni Izaburi ya Dawudi. Ngo ni ururirimbo, ni Izaburi ya Dawudi. Hari haciye igihe, hari haciye amazaburi menshi tutabonamwo Dawudi, hatazamwo Izaburi ya Dawudi. Ubu rero ndabona twongeye kubona Izaburi ya Dawudi. Kabiri havuga ngo umutima wanje uraremye Mana. Dawudi umutima wiwe uraremye, umutima wanje uraremye Mana. Nzoririmba ncurarange ininahazwa ryanje. Dawudi yavuga ngo azoririmba acurarange ininahazwa. Dawudi yarivuga ngo ryanje. Umutima wiwe uraremye, umutima wiwe umeze neza, aranezerewe, ngo azoririmba acurarange mbese ininahazwa ryiwe, mugabo ariko araninahaza Imana. Gatatu haravuga ngo nimwikangure kembe ninanga, maze nkangure umutwenzi. Avuga ngo nimwikangure kembe ninanga, ubwo kembe yiwe yavuza, inanga yiwe yavuza ngo maze akangure umutwenzi. Aho rero hari mwijoro mu gaturuturu buri mu guca
akumva aranezerewe, atangura gusenga, atangura gushima, atangura kuririmba. Sinzi ko murabibona iyo umuntu asenga hari muda jamu ariko arasenga akumva indirimbo iraje atari nagamije kuba ariko araririmba ariko arasenga, nyuma kumva indirimbo iraje agaca atangura kuririmbira Imana. Naho wowe uri ahantu runaka uri mu nzu yawe uriko urasenga mu nzu yawe, jewe hari igihe mba ariko ndivugira n'ishapure nkumva indirimbo iraje nkaca ntangura kuririmba. Aho rero nuko uba ukozwe ku mutima ukiyumvira ikintu, ukumva muri we hajemo ikintu Imana yagukoreye, ukumva urabinezererewe, cyangwa ukaba uri nko muri shapere. Jewe hari igihe nja muri shapere wanashaka ugasanganije jenyene ndiyo, iyo nisanze ari jenyene ndiyo, nkisanga ndiko ndaririmba, nkaririmba nyene mu gacerere kugira wenda urusaku ntirugere hanze, ariko nyene nkumva nyene nuzuye umunezero, nkumva ko mpuye na Yezu pe. Haleluya, amen. Ugatekereza ikintu ukumva nyene ibinezero biraje. Na Dawudi rero hari mu gitondo yumva aca yibuka ikembe, yibuka inanga yiwe, avuga ati reka ncurarange maze n'umutwenzi ukike nyene ndiko ndaririmba, kubera umunezero yari afitiye Imana. Kandi aravuga ngo nzogushimagiza mu bihugu Mukama, nzogucurarangira mu makungu. Wazoshimagiza Umukama mu bihugu, ngwacurarangira Umukama mu makungu hose, ngwashinga intare amakungu yose abimenye. Siko kuri none na jewe Zipora ndamenye ngene byagendeye Dawudi. Aha nanje ngomba kuzoza mbyuka kare nkanezerwa nyene nkaririmbira Imana nkasenga. Urazi kubyuka mu gitondo ugasenga bana b'Imana, kubyuka mu gatondo ugasenga ni iby'agaciro. Imana iturengera byinshi. Hari ibintu nama ntekereza nkavuga hari umunsi umwe mu kwezi guheze narinjanye abana ku ishuri, ngera ahantu kuri roundabout, ngira no banarimaze no kubivuga, ngera ahantu kuri roundabout nisanga ninjiye ngira mbomane n'ubundi muntu, kandi nije nari mu makosa, kandi nari naraye ndabyeretswe, ariko sinamenya ko nije biza kubako. Ahubwo mbona umumama w'inshuti yanje yari karadarayivinga yampaye lift, mbona ari karaza kuriza imodoka hadashoboka, nkavuga ni reka jemvemwo iyi modoka igira icorangukire muri iki cyobo. Nabona imanga y'icyobo nkabona ati ducurangukiyemo ntituvamo, kumbe simenye ko arije biza kubako. Mana nafashe fire, ndabona neza na neza ko ari umumarayika bikoze, ni Yezu yabikoze. Imodoka yindi aho twogonganye icanahagarara iciracaye, kandi kubera zari imodoka nyinshi zaguma narahagaze hagati mw'ibarabara, iyo polisi ihagera yaca imifayini, ziza zirasesereka, zirabona ati uyu muntu yaguye mu ngorane. Yezu we, iyo nibutse icyo gihe abana barakanguka, tumaze kuharengana abana barambwira ngo mama ngo niwiyakire, ngo basi ngo Imana yakoze nitugize ya gisida. Ibyo rero ndibuka ngira uwo munsi ngira sinari no kuja no muri chapelle, ariko naciye ngenda navuze ati njanja gusengera muri chapelle, nje gushima ko Yeza ntabaye. Bana b'Imana, Imana ni nziza cyane, niyo mpamvu rero dukwiye kuza turasenga mu gitondo. Imana yararavye ati umwana wanje mu gitondo igisabisho yavuze, noneho hari imikuba ya Satani guma intega ishaka kuntega, muganga nkabona ko jewe Imana iri kirangwaniriye. Niyo mpamvu bana b'Imana dukwiye gusenga mu gitondo tubyutse imbere y'uko uraba telefone. Niyo mpamvu dukwiye no gusenga tugiye kuryama. Niyo mpamvu dukwiye no gusenga ku mutaga, ukagira amasengesho usenga, kandi ukibuka gusengera ibyo kurya ugomba kurya, kuko biri mu ishano Imana irarikura mu pe. Dawudi rero yari yishimiye gucurarangira Imana,
kwamamaza Imana mu makungu, kubwira uwo ari we wese urukundo rw'Imana kuko yari amaze gutahura ukuri kw'Imana. Gatanu, kuko ubuntu bwawe bw'agahebuza burengeye ijuru, ukuri kwawe nako kugashika mu bicu. Ukuri kw'Imana ngo gushika mu bicu, ngo ubuntu bw'Imana burarengeye amajuru. Si byo abana b'Imana, Imana yonyene yibera mu ijuru. Mugabo tukagira Imana tukayikunda kuko iba no muri twebwe, n'ikimenyamenye ikava no mu ijuru tireka ngende kubana nabo ndabemeze ko ari jewe nkwiye kubahwa. Haleluya, warakoze Yezu. Aha, nuni nahazwe Mana hejuru mu ijuru, ubu ninahazwa bwawe busasagare kw'isi yose, kugira ngo abo ukunda barokoke. Ngo kugira ngo ab'Imana ikunda barokoke, rokoza ukuboko kwawe kukuryo kandi nunyishure. Dawudi yariko arasaba Imana nayibwira ngo imurokoze n'ukuboko kwa Imana, ukuboko kwayo kukuryo kurokore Dawudi, kurokore n'abikunda, ab'Imana ikunda. Nta muntu n'umwe rero Imana idakunda kiretse ubutabishaka. Abantu twese Imana yadukunda. Imana tuvuka ituzi, abidakunda ni babandi bavuka muri bwa buryo nama ndababwira. Ariko umuntu wese yavukiye amezi 9 mu nda kwa mama, yaba yavutse ku mumaraya, yaba yavutse yafashwe ku ngufu canke byagenze gute, ariko akaba yatwawe amezi 9 mu nda kwa nyina, uwo ni umwana w'Imana. Ariko rero babandi bavomwa imbuto bakaza kuziteragira n'ibindi, ibyo ntacyo nabivuzeko. Icyo tuzi nuko Imana yemera umugore n'umugabo nkuko yabaremye, ikabahuza bakajyamana bakabona kubyara umwana. Nayo ibyo bindi by'ibifyetirano by'abisi bafitira abo sinibaza ko baba bavuye ku Mana. Imana dutabare cyane, ubwo n'urubanza Imana zimwe bizoca. Yego, 8 yavuga ngo Imana yavugiye mu ngoro yayo iti, Imana yaravugiye mu ngoro yayo iti yibereye mu ijuru, nzokwigina Sikemu ndayigabanganye ngere intambwe akabande ka Sukoti. Imana wiri mu ijuru yavuze uko izogabanganya Sikemu. Izi ni intara zimwe mu bice byo muri Ndera, ndayibagiye, ariko nibagiye icyo gihugu. Mugabo niyaje impande ya za Yerusalemu, kuko ugiye za Ethiopia zose burya na Ethiopia yari Yerusalemu. Ucubona izi za Sikemu, ugacubona n'abandi. Reka tubandanye biraza gusobanuka. Ngere intambwe akabande ka Sokoti. 9 haravuga ngo Galahadi ni gwanje, Manase ni gwanje. Imana iriko iravuga ngo Galahadi ni gwanje, Manase ni gwanje, Efraimu ni inkofero y'icuma ikingira umutwe wanje, Yuda ni intahe yanje y'ubutegetsi. Galahadi ni gwanje, Manase. Mbese aya n'amazina amwe mu banyisirayeli Imana yari yaritoranirije, nka Efraimu, nka Manase yari umwana wa Yozefu. Efraimu yari umwana wa Yozefu. Ngo Yuda ni intahe yanje y'ubutegetsi. Yuda ni intahe yanje y'ubutegetsi. Urazi ko Yuda niwe yazananyemwo Yozefu canke se Bikira Mariya. Yuda ni umuhungu mukuru,
Yuda n'umuhungu agira kane wa Yakobo niwe rero afise ubutegetsi ni nawo Dawudi yavutsemo. 10 aravuga ngo Mowabu ni umubehe niyogeramo inkweto zanje. Mowabu nacyo ni igisagara cyari nyene mu bice byari bya Isirayeli. Mowabu ni umubehe niyogeramo inkweto zanje nkaziterera kuri Edomu. Nzovuza inzamba gutera Ubufilistiya. Iyi ni misozi imwe mu misozi yitwa ko ari ya Isirayeli, ariko kera Isirayeli batarayinyenyanga, kubera buriya hariya muri Isirayeli hariya za Ethiopia hose yari Isirayeli. Umuntu agiye gukurikirana uko kera Isirayeli yari ipanze, uca usanga ibi bihugu byose biza birajyana ngo by'Abarabu n'ibiki byagiye biza birava kuri iki kitwa ngo ni Isirayeli, cyangwa se uyu kamani mu Bakaludaya murantunga ndabyibagiye, ariko Zawuri izo zose zari izo muri Isirayeli. Rero bagiye bagira iki bazicagagura, ariko burya umuntu yagiye muri Bibiliya nabwo arabibona neza ko iyo Isirayeli yagiye iranyinyagurika ikiri Kanahani cyuzuye, ikiri igihugu rutura cyitwa Kanahani. Turabandanya 11 haravuga ngo ninde azoshikana mu gisagara gikomeye, ninde azonshikana mu gisagara gikomeye, ninde azoshikana muri Edomu. 12 atari wowe gamana wadutaye, wowe mana utakija imbere ingabo zacu. Noneho Dawudi aravuga ngo ninde azonshikana mu gisagara gikomeye, ninde azonshikana muri Edomu. Dawudi araririmba mu ruririmbo rwiwe akibaza ukuntu azonshikaha muri Edomu. Hano hakavuga ngo atari wowe gamana wadutaye, wowe mana utakija imbere ingabo zacu. Noneho Dawudi ariko aribaza Imana ngo yarabataye, yabanje arataka Imana, arayiririmbira, aranezerwa, ariko iki giho yari inezerewe kuko ijambo ry'Imutwe rivuga ngo abarokowe bigina Imana. Aha yari yishimiye ingene yarokotse, n'ingene aho duca tubona bya bitero byose Dawidi yazanaza kugwana, kuko hari naho twabonye ngo nzovuza inzamba yo gutera Ubufilisti. Tuzi ko Dawidi yahora aza kugwana n'Abafilisti kandi agacintsinda. Noneho turibuka ko Dawidi yagwanye na wa Mufilisti Goliyati akamukiza bene Isirayeli bahangayitse ibintu nk'ibyo. Rero Dawudi arabwira Imana ati Imana nta uzotugeza muri Edomu atari wowe Mana, kandi Mana waradutaye ntukigendera ingabo imbere y'ingabo zacu, kuko murazi ko hariho ibitero byigeze kuba bibaho Dawudi agatsindwa akiruka. Muriruka n'umuhungu wiwe Abusalomu yarigeze kumukinagiza, n'Abafilistiya hari igihe babakinagiza, n'intambara nyinshi Dawudi yagiye abamwo. Rero urumva ko hariho igihe yabona ko Imana yabyibagiye agatakambira Imana. Aha rero none hageze hasaba Imana ati Imana nubwo wadutaye nta wundi dufise atari wewe. Ubwo rero mwisengesho ryawe nawe nukuraba ingene utabakambira Mukama mu gihe biba bigukomeranye. Ariko Dawudi yashima Imana no mu bikomeye. Ntituzoze turashima Imana kuko dutsinze canke twishuwe, ahubwo iminsi yose no gusenga no gushima.
13 bakavuga ngo nudufashe kwivuna abatugwanya kuko urukiza ruturutse ku muntu ataco rumaze. Haleluya, amen. Ariko bana b'Imana ndafashijwe umugani w'abaraha, urukiza ruturutse ku muntu ntacyo rumaze. Ntuze wishimire umuntu, ntuze wishimire Zipora ngo hari icyo yo kumamirira cyangwa ngo araza kuguha ibyo urarira. Ntuze wishimire Maragarita ngo araza kuguha igitenga gutiza ugende gusenga. Ntuze wishimire ngo umuhungu wawe cyane umuntu wari we wese ko aza kukugwanirira cyangwa aza kuguha akazi cyangwa aza kukugirira itariko cyose ukeneye. Ahubwo wishimire Imana. Imana yonyene nidahemuka. Na nyoko yakubyara arahemuka. Ntimuzi ko ari ababyeyi babyara abana bakabata bakabahemukira. Kuko no kubura umumama ufise umwana cyangwa ufise abana ukabata ukaja kurongogwa utaye abana ata mpamvu ari kwicara mu bana ukabarera, nacyo ni kibazo. Nacyo urumva ko na nyoko arahemuka. N'umwana wawe araguhemukira, abana baraduhemukira, abana barahemuka. Niyo mpamvu rero iri jambo ry'Imana rivuga ngo nudufashe kwivuna abatugwanya. Imana idufashe kwivuna abatugwanya. Imana idufashe ba mama ntibadute. Imana idufashe. Imana ifashe sinzota abana banje kuko gasanga afasha abana ndabataye nirutse kubezwa ngo ngiye gushaka umugabo. Imana idutabare cyane. Uzi kubura umubyeyi fise abana barenze 2-3 ukabata kwa bayinakuru kwa banyinabo. Hari n'ababata mu bantu batanazi, hari n'ababata mu nzu bakagenda gushaka. Iyo mpamvu tudakwiye kwizera abantu, twizera Imana yonyene. Nudufashe kwivuna abatugwanya kuko urukiza ruturutse ku muntu ataco rumaze. Urukiza ruturutse ku muntu ntaco rumaze. Umuntu aranagukiza maze shobora no kuguha agatenge ejo nkazana avuga ngo muraba nagiye gitenge Maragarita yambaye ngo nije nakimuhaye ngo kaje gapira ubona karita yambaye kameze kunugo ngo nije burya nakamuhaye ngo yatahambona ngo abageze kure. Ibyo sibyo. Abantu benshi cyane nkacira agapira umuntu nkacenza kubifotozanya nawe kugira abantu bose babone ko ari je namuguriye agatenge cyangwa agako. Ibyo byose nibyo abana b'abantu ntacyo bimaze. Ariko Imana igukoreye ibintu irabigukorera neza, ikakugwanira, ikakwambika, igakoresha abantu bo mu mutima batazogenda barararaza, bataza ku social media. Ibintu byiza Imana ikabigukorera. Cyane wagira guhishano ikamuteturukana. Kubera iki? Kubera Imana. Hari imitego myinshi Imana idusimbisha itugirira neza. 14 turi kumwe n'Imana tuzokora ibitangaza. Ngo turi kumwe n'Imana tuzokora ibitangaza. Turi kumwe n'Imana. Dawidi yaravuga ati turi kumwe n'Imana tuzotera abafilisiti tubatsinde, dutera abamowabu tubatsinde, dutera abamediyani, dutera n'aba bikunde, abatugwanya bose tubatsinde byemere. Kuko niyo izohonyanga abatugwanya. Ngo kuko niyo izohonyanga ababagwanya cyane abatugwanya. Rero bana b'Imana murabe hisigeze, isi yose yahagurukiye kugwana, yahagurukiye intambara. Dusabire nabo mu Bufaransa, abanyagihugu b'Abafaransa abazungu bari kwiyamiriza abirabure ngo nibasubire iwabo. Ni mu Bufaransa, ego ndumva ni mu Bufaransa. Bana b'Imana, isi turimo, muntu w'Imana wumva ururimi mvuga, Munyafrika, Murundi, Munyarwanda wumva ururimi mvuga, senga, izera Imana, ntuze wizera umuntu. Izera Imana
usenge wubaha Imana. Benshi ndiko ndaraba ibyo bintu biriko biraba muri France, avuga mbe basha bamwe twama tuvuga ngo twarashitse twashitse ukwisi uko bukese ko bwira abana b'Imana ngo n'imisi irasa ntingana. Tuze turasenga cyane dukundane kugira ngo Imana ikomeze tugwize ku imbabazi zayo. Umukama Imana bahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu, amen. Turagusenga Yezu, turakunda inahaza.